Kulumka, norna hanya halam so Rwng TV ni ketal video. Tinin video belai ke nang mani tau ni himle chung chiwo zoto. Tipra hasto tawo at present no. Dofa kanye majority wo tongo. Kaisa ke wanjwi dofa. Te kaisa ke Tipra dofa. Hingga chung zoto shiwo chung town haya ke wanjwi rong ni area wo thanga ke chung. Borong ni kok masawo. Hingga yang ulta ke nyanya di chini area wo boro. Masapa no boro haidi chung borong ni kok masawo. Hingga amo je niyom ni bayra soguyo amo tani himbele chungjo to shiwo Tipra hasne ni official kok hake language ngake Kokborok hake Bengali ngachung Kokborok bo official language tongo chungjo to shiwo amo Tipra sarok saimi ani bagai chungchini kokno no chung shikmai tongo chung saimana nangnai amoni bagai no chung bo chini kokno chung ma tisanai chung borok chini yang bufru borok business rok khanyani hayo chini yang mani rok phalani bagai nge chunga fru Kokborok bai borok no kok ma sanai haikese aste borok bo Kokborok chikinani start khanyai nge norok bo borok ni kok banyo sanani taitok tong hakai borok sigi glak chini kok borok boni kok banyo choli thangnai ei amni bagai no chung chini kok bai sanani ma chengnai chini borok rok sana thanga bakso busu koborsi nung wanjwikok maya hangke nono inchal khai tongna i bo wanjwikok seme ble are nung proud khanya ba nung nini kok no nung nini kok borok khunna khanyang hai kom ni da nung wancho bo official language no Tripura ni nung bunyo ni kok no sarana ba ki nung ma sa chuknai nung bunyi kok sama tinga nung bunyo bo kok sarna ka sarimano amon nung khaba chai to gani ba ki nung bunyi kok no nung torja ki tongani ba ki ni kok no tola khiklai tonma ba ki nini kok bo tola klai tong amte si kok khai hambai tinini video aso zoro no sinai